talo falava i le nei foi vaenga o telefo o le si fonga o le lo mua. O whaalia mai le whainga malo so whaatasi e New Zealand, le mai ai o tala noa ngā alo ia, e tusa o se whenga inga sa o loto tau e whaatau inga i le vale o New Zealand ma le malo tele o initia. O le nei whenga inga e tele whaamaru yanga o mau ai mo nisi o ati na e te tele a New Zealand. Pei ta ai e whaale tele ni tūlanga le lei, mō le ati na ai o le susu, ma tau mawhaenga o sia mai ai le susu o New Zealand. Ua whaali mai foi, e le o langolango ina le pāti, po le baenga whaia le New Zealand First, ia le whenga inga le nei i le teimi nei. Mai o lono winga la, ua mana o mi ai le langolango atu i ai o le itua ngai, ina ia pāsi ai e le pālemene, ia lea whenga inga. Whailo mai le minsta o whaatau inga ia Todd McLeay, o se teimi o le tausanga fau o le adu tau o na sei ni ai alo ia le nei whenga inga i le wā o mā lo e lua. Ta ua le minsta e tusa maleivas 45% o loa a New Zealand o lo whaatau atu i intia o le a whaaititi ai le fua o le lātou tiute. Mai se lava mō fuala au aina e au fi ai le apu whapea ma le kiwi fruit. Mai se foi le ano o manufasi, whapea ia le koale, o meo fulufulu mā moe, po le wool. Mai se foi o loa e ngausi mai la au o le wao matua, mai si tau mawha whape nā. Tusa ma le 5% o loa uma New Zealand, whaatau atu i maketi o initia, o le ale aise tiute i le taimi e whaamamalu nai i a lea whenga inga. Ai o le asi itia i a lea whainga i le valus 4% i le taimi a toatohai le whaatinoina o tuutuunga mai a inga o le whenga inga. Pei tai o le susu matau mawha uma e ngau sia mai i le susu e le o mawhai o na pau a toatoa i lalo le tiute i le tele o vaenga. Whailo mai fo e whapea o le nei whenga inga o le a mawhai o na toe lauri liwina i le vāo mā loi lua pe a uma ia le tausanga e tāsi talu o na whaamamalu. Pei tai la o leo whailo mai le tai o le New Zealand First wa vasa mana ia Winston Peters e manatu le lato pati e le o se whenga inga sa o loto ia le whenga inga le nei i le tūlanga e pei o na tūlai mai ai le teimi nei. Ta ua e wawasa e le leimo New Zealand le malienga o taunu iai i e tū e lua. Ona ua tele na ua mea le lei ua mawai le malo e tia, ai mai se lava i le tūtau whe malanga inga po le immigration, ai e le o lava ni whaamanuianga o mawai e New Zealand, ai mai se o la ati na o le susu, ma o loa e ngau sia mai ai, po le vaenga leta ua o le dairy industry. O initia e pe o le silfia, o le tamau a inga lona toru lea i le whaasalonga o tamau a inga te tele o le lalolangi a toa. Pei tai la, i le teimi nei e leo manino mai pe e lango ina e le pātia le Labour i le whenga inga lea tau e whaatau inga i le wā o atunu nei lua New Zealand ma initia. Whailo mai le suiso upu le Labour mo mata upu tau e whaatau inga le liwhai pule a Damien O'Connor. E whapea, e wholinga mai o se la asanga le lei ua o iai mo le anga i luma o he whaatau inga i le wā o atunu e lua. O se mea te tau na ma whai o na langolangoina e le lātou pāti o le Labour. Ta ua e O'Connor e te tau a o na tuli ma ta ofi mau i ni awanoa le lei mau mai ai mai se i ma ta opu whapenei i le wā whenga iai maisi atunu o le laulangi. Ta ua fo i e O'Connor e whainga tā tele o na talia uma e se mā loi whāfo i le vāinga tele o loa ngaosi mai le susua New Zealand i le taimi e tāsi. Nei ta ua o le mea fo i lea sa o lātou whenga iai a o tūla i mai i lātou i le teite inga o le whainga mā lō. Mai sa le ina tia lava ai sa whailo mai e le o se whainga po o se mea whaingo fie. O le song fuan nafi le sa whailo ai e le whainga mā lō e whapea ua uma i e tala noanga na whaia e tūsa o se whenga inga tau whaatau inga i le vāma i tia. Ma wa yele wha amamoe le tau na seinia, ma amata wha amamaluina i le amatanga o le tau sanga whau. Pei tai e mo mia e le malo le langolongo atu i aio le leiba i lea wha amoe ona o lea ua le langorangoina i le New Zealand First o se tasi o pāti o loo i te tonu
o le whainga malo so whaatasi o lo tu nei le foe. Ua tūlai mai ni atu ngā lunga tau i le saonga le mū oni sisi po le G's sa la whai se whaatafuna po le lapisi ai ua ave e sea mai ma ua toe whaatau i nātu i le tū malo o le Waikato. Whailo mai e le vaenga o le saonga le mū o mea tau mawha le New Zealand Food Safety e whapea o le nei uto sisi ua mauti noa na toe whaatau i nātu i le aso sāna te nei. Whailo mai ai e le New Zealand Food Safety o se uto le sisi o le tu ainga e whaingoina o le Over the Moon brand sa ave se mai ma le whaatafuna po le landfill i Putaruru ma toi whaatau ina tu ai le aso sā e ui ina e lelelei ma le saunga le mū mo le whonga tau mawha. Whailo mai e le whaatonu langolango o le New Zealand Food Safety a Vincent Abako o matua whaapapole ina lava le matanga aduenga. Ona o le tūlanga le saonga le mua nei sisi po le cheese i le soifua malolo ina o tangata e ono wha o ngā ina matau mawhalia. O whautua ina mai ai e le matanga aduenga le tunu ulotele ina ia tau fi le tau mawhaina o le sisi e pei ona masalumia sa au maia mai le la pisi. O le numela e le tau na whaasotai mo nisi whaamtalanga au ili o le o, valu o, valu tolu, tolu tolu. E pe o le sila ne fo i le pengo whasotainga a le New Zealand Food Safety i le lisi manu mela o sisi nei ua la whai a o lea ua toe au mai ma ua whaatau inatu i tua i le atunu o lau tele. E lata i le miliona tā la le vai ngā tupe whaau pōpō ua tu inatu e le malo New Zealand mō ngā ruenga e pui ai le saunga le mua tangata e whaau ngā ina wa awhi i le ngā teifale ato ai fōi matutonu o vai tū loto. O le whainga atoa o le se leni valu se lauwha valu wafe tā la o lo o iele wha moe o le awhiso soni lea e tau whai titi ai la whainga o tangata e male lemo i le tau mawhana whana o tātou o iai nei. O le fua evelesi o tangata e mare liu ono le malemo i le sami po oni vai tū loto New Zealand i le taimi o le tau mawhana whana o lo o whaamawina lea i le toru se furu mo le fitu. O le vaina o le tupe whaapopo le nei fitu se furu lima awhe tā la leo o tu inatu i pūlengo nuu ma i tū malopo o City Councils e whaatino ai la tau siaki masani o waawhi ai o le paleni o le atu inatu lea ni whalapo tonga se toru se furu lea whai whaatino inai po le kalame whaalea o onga mo tangata e whai o la tau waawhi la iti. Whaadia mai e le minsta langolango o wala o whela o inga ia James Meager o le malemo o se whaalewelave ma whai o na puipuia ma tau fia. Mai o le whaanongonga o le malo ina ia aua lea a fia ini a inga le vai taimi o aso malo lo o le a alo atu nei i ai. O le whaalapotonga le Water Safe Auckland fast fuma le tolu wafe tā la le lātou se leni whaapopo le a maua mai lewa ngā tupe le malo mo lātou polkalame o le saonga le mū. Ai o le pūlenga whaitu malo i Queenstown se funu wafe tā la le lātou tupe whaapopo o maua mo lātou fo i polkalame o le saonga le mū. O le seleni le nei pe ona whaamatu atu le malo mo i ngā luenga e awala mai lea i le lafonga o le excise i lunga o le tau o le suau ia e rutongi e tangata e whai o lātou wa awhi e whaao ngā mō tā whaonga i le sami whapea ma waitu loto. O le Kiwi Bank le whale tupe au pito il tamai ua si tia le fua o lātou tului mo ai tā lafu whai umi lea o te tusai ma whale tupe te tele uma e wha ia e pū lea mai au Italia le ANZ, Westpac, ASB whapea ma le BNZ. E le vau le luas fulu ma le tolu se fulu basis points ua si tia ai le tului o ai tā lafu o le Kiwi Bank mo ana no ngā tupe whaapitoa ia e fix le rate i le vau le lua ma le 5 tausanga le umi. Ai o le lātou tului mo ai tā lafu e ta iono masina ia le umi, na pa u le se fulu ma le ono points ua tu lai mai nei le wha te si 5%
Whaalia mai e Kiwi Bank o tului whaapito nei e maua e tangata e mawhai o na lātou whaatupe i le 2% o le tau o se ngā luenga ma se ati na e mafua ai o na whaia se aita lafu. Whailo mai e le kowana o le whale tupe tūru tonu o Anna Bremen o le siti ai o le fua o tului o aita lafu o whale tupe ua maununga atu na ilo le fua sa whaatulanga mai e le Reserve Bank e pe ona whailo mai ai le fua alo i o tului o tupe aita lafu i le masina o Novema. Ua whautuina mai te ngata o le a malangatu i isi whahenga o New Zealand e whai malolonga ai ina ia siaki le lei ia mautinoa e saonga le mūre swa mai tau mawhai nuu ma wahenga o le tunuu o le anga ia tu e api ma tāwhawhao i ai. O le neila puteinga mai le pūlenga o le swa vai o New Zealand, le Water New Zealand, na tāwai o nisi o nuu i tua e le tutusa e le lei o le puipuinga o le lātou swa vai ma ai te tele o le tunuu. Whailo mai el te mai te pūle le Water New Zealand o Gillian Blythe ua telepūlenga o nuu mai tu malo i tua ua whaale leia ia le tūlanga o le puipuinga o le lātou swa mai tau mawha. Peitai e tusa ma le whāse lau afe la whae tangata e mauti noa e leo ato o toa ia puipuinga o le lātou swa mai. Na ieta ua fwoi o le tele o isi nuu i tua e whaalangolango i tāne vai mo le lātou swa mai tau mawha ma e whautua nai ia whaapuna mua le swa vai aua le tausinga o le soifua malo loina ma le saonga le mū. O se ripoti mai loa les whaasara laua New Zealand ua taua ai le langolangoina le stasi sa avema min stare malo Sāmoa. O le tupe lea ua tuina atu le malo New Zealand o le taui ua tuina atu ia Sāmoa ona o le ngoto ai ilo na ngātai whale o le waa suesue o le manaua nui. O le nei whaalavelave pe ona silifia i la sohono o ketopa i le tausanga taluai na tui ai le au i ngā tai o tawhitoala i le waa le nei o le manaua nui a New Zealand ma mū ai se ia o ina ngoto mai o loo ta oto ai nei i le aliti tai. O le swau ma isi la pisi mai le nei waa sa whapeona lamatia ai le saonga le mū o whingota mai o le sami i lea vaenga o le ngā tai whale o sa whata. Mai sa afa aina te le aiwhai ngā whaiva ma sani ai mai se o le whonga tau mawha o le tū mā lo. Se 4 miliona tā la Sāmoa le a whai o le se leni ua uma o na tu inatu le malo New Zealand i a Sāmoa e tu sai ma le 1 miliona tā la New Zealand e tau ia i mea ia na whaalenga ina ai mai se o a whaina o tangata o nuu ma le tū mā lo o loo ngoto ai lea waa. I se talanoanga le Radio New Zealand ma le fionga ia toil susulu Cedric Schuster o le sa avema min stau si o manga i le taimi o le whaalavelave na ia tauai o loo tala whianga i le lei le taui ua tuinatu e le malo New Zealand i le malo o Samoa. Ta ua i le sa avema min sta o le nei taui o loo tala whianga i mawhautuanga ma i le ripoti e 5 se lau i tu lau lea sa ta pena ina e tusa o le whaalavelave e le komiti whaufautua le malo Samoa mo mata upu tau i le whaalangaina o le ngātai whale lea e ta ua o le AMPAC. O le nei talanoanga ma le na vema min sta sa awhea ngai ma le taliatu o le malo Samoa i le nā whaalavelave na whaia i le taimi ua whesilingi ai e nisi o le awata mo mai pe o whetaui i le awha inga o le taui ua tuina atu e New Zealand i a Samoa ona o lea whaalavelave. Ta awai e toi susuru e 5 miliona tā la le sao o le malo New Zealand sa tuina atu mua i le malo Samoa ve sosoni ai i le tau o ngā ruenga ina ua ngoto le nei waa. Mai o lea se leni e leo au fia i le 10 miliona tā la o le taui e pei o lea ua tuina atu i le malo Samoa ma ua ioe ma ua mali nia iai i a whainga malo e lua. I le tunu o New Caledonia ua wala uina ai le Palestine o le malo falani ia Emmanuel Macron i tai uma vaenga wha au whai a New Caledonia mo se lato whelo inga fau e whai i le ai pale i falani i le asas fultonu le masina fau o Januari. Ua atangia mai ai i lea fuafuanga le Palestine o falani
ia le tawhia lea I le whaataunuina ia se pālota whaapitoa po o le referendum le ana mo I whaatulanga ina e whaia lea so se hunmale limo mati o le lua hawhelus fruono e ve siringi ai tangata o New Caledonia e tusa o se malo tu maoti o tu motu nei o le Pasifika. Tele swinga ia o tu lai mai de tono o New Caledonia I le aia te tau o tangata moni o le tino o ma tangata mai falani ia o na nofo ma whaamautu ai e winga I le mata upule nei o se malo tu maoti o New Caledonia. O ia e se senga na ania I mai ai le tausanga o mawai ni whaalawalawe ma tautia na marili wai tangata ma sai longo na whai na I le tamau ainga o New Caledonia. O le so e whai se whaaringa whaapitoa a le li New Zealand o Liam Lawson o stasi o lo o wai tu unga ta amale sawa le Formula 1 I Cromwell. E lango ina ai I suenga I le whaamai o le kanesa po le breast cancer o le tu pauta mai tai. O le a whaonga ina I le li nei o Lawson mo le whaaringa I le malai tu o le Highlands Motor Park I Cromwell. Ia se taamale tutu o le tuainga o le V12 Aston Martin Vulcan. E whapea o na paulea o le hei tuainga o taamale sawa o lo iei nei I nei vaenga o le larolangi. E tusa ma le tolus fultoru wafe Tala o mawhai o na whaamao popoina mo lea sa iningatu upe. Aia na whaalia e mautinoa e te le atu I se leni e o iai ma maua a o whaanga solo lea wha moe I le so. O le tau o le pepa mo le tangata e whiu ti le taamale e aveina le li nei o Liam Lawson e wha ta milo I le malai toru se lau iwa Tala. E tālonga, ua manu malo le Black Caps a New Zealand, le tālonga whaitawina, kiti lea, la test lo na tolu I le vāma le aua le West Indies, I ai e tolu se lau luas full tolu, tālonga leile songa fua anafi sa whaia le malaya o le Bay Oval I Mount Maunganui. Wha se lau ono lua ai o New Zealand na tuli le West Indies, pe ta aina pepe uma, aina o le se lau tolu full varu aina maua. Tanga mo mua New Zealand na maua o lātou ai e lima se lau fitu lima ai valu le pe, o na ta ofi lea pe declared ai tuli le West Indies, mai o le tanga mo mua a le West Indies na maua o lātou ai e wha se lau lua se fulu, o na whaia leo le tanga I lua New Zealand, maua o lātou ai e tolu se lau ma le ono ai lua le pe, e o na toi te tā ai leo le aua le West Indies e tuli ai mawai na o le se lau tolus fumalvalu mai ai uma la tu pe ma ua manu malo ai loa le Black Caps a New Zealand. O le nei malo ua whapeo na se atuai le awa New Zealand I le tūlanga lua I le whaasalonga o au kiti le laulangi I ta alonga nei whaitawina wha le wā o malo po o tests. E au le iunga nao telefau